Tahukah kamu? Scuderia Cameron Glickenhaus Boot adalah sebuah mobil balap baja yang tangguh dan serbaguna, dirancang oleh Scuderia Cameron Glickenhaus, SCG, yang menghadirkan performa tinggi baik di jalan raya maupun off-road. Dengan bodi baja yang kokoh, suspensi yang handal, dan sistem penggerak 4 roda, mobil ini siap untuk menaklukkan berbagai medan berat. SCG Boot adalah pilihan menarik bagi mereka yang menginginkan kendaraan serbaguna yang dapat menghadapi tantangan ekstrim sekaligus memberikan kenyamanan dan performa tinggi dalam petualangan off-road maupun penggunaan sehari-hari. Subscribe untuk info menarik lainnya.